Rong, ilmu yang gue berikan sudah cukup, dikarenakan sudah banyak menolong orang. Sudah saatnya lu pulang. Kayaknya perjalanan ayah sudah cukup. Ayah mau pulang, mau nemuin kedua orang tua ayah. Sebelum ayah pulang, ayah mau mampir dulu nih ke rumah Dewi. Bang Gondrong gimana kabarnya ya? Kok nggak ada kabarnya? Dewi jadi kangen sama Bang Gondrong. Bang Gondrong ada janji, katanya Bang Gondrong mau nemuin Dewi. Tapi sampai sekarang kok Bang Gondrong nggak mau nemuin Dewi ya? Dewi jadi kangen sama Bang Gondrong. Gimana kabar Bang Gondrong? Dewi jadi kepikiran Bang Gondrong. Gimana ya kabar Bang Gondrong? Bang Gondrong pernah janji ke Dewi, katanya Bang Gondrong mau nemuin Dewi. Tapi kok sampai sekarang Bang Gondrong nggak nemuin Dewi ya? Dewi bakal setia tetap nungguin Bang Gondrong sampai Bang Gondrong kembali lagi untuk nemuin Dewi. Ya Allah, Neng Dewi. Percis kayak nyaknya. Matanya, hidungnya, hatinya yang lembut kayak nyaknya. Babeh begini ingat sama nyak lu. Lu udah kepikiran nyak lu dah kalau kayak gini mah dah. Dew, Iya, Be. tolong bikinin babeh kopi ya. Iya, Be. Nanti Dewi bikinin kopi, Be. Ya udah babeh nungguin di depan ya. Iya, Be. Dewi mau siap-siap dulu ya, Be. Sepertinya Dewi udah selesai. Dewi mau bikin kopi buat Babe dulu dah. Aduh. Dewi, Dewi. Percis kayaknya. Kalau udah demen sama lelaki, satu, udah satu aja. Rumahnya bingung. Gondrong siapa? Kagak ketahuan kejelasannya. Orang nggak nyari yang beneran kayak lama amat nyeduh kopinya lagi. Del, Iya, Be. kopi babe mana? Nih lagi dikeluarin, Be. Nih kopinya, Be. Ini pisang gorengnya. Ya, kasih. Del, Del. Sini duduk. Babe pengen ngomong. Ngomong apa, Be? Ini Babe mau ngomong. Tadi Babe kan manggil Dewi. Dewi ngomongin masalah si Gondrong. Sedangkan belum ada kejelasan si Gondrong siapa. Ih loh, Dewi mau begini aja. Sampai perawan tua. Babe mah kagak mau ngelihat anak begitu ayah. Enggak lah, Be. Dewi tetap setia nungguin Bang Gondrong sampai Bang Gondrong kembali nemuin Dewi, Be. Dong bener mau nungguin si Gondrong yang gak ada kejelasannya. Iya, Be. Dewi bakal tetap nungguin Bang Gondrong sampai Bang Gondrong kembali nemuin Dewi, Be. Babe mah tinggal terserah anak aja dah. Babe mah ikhlas, ridho, gimana juga yang penting mah senang senang. Iya, Be. Selama Bang Gondrong belum ngasih keputusan ke Dewi, Dewi akan tetap nunggu Bang Gondrong sampai Bang Gondrong kembali nemuin Dewi. Ya dah kalau gitu mah Babe cuma bisa apa kata Neng ayah. Ya udah, Babe mah ikhlas, yang penting mah Neng senang, bahagia lah. Udah deh, Dewi mau beres-beres dulu. Ya, Neng. Iya. Mana ya? Belum datang juga. Mak, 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 cepetan ke sini, Mak. Ya, Udah penuh ini. Pak. Alang-alang. Apa sih panggilan aja? Ini alang-alang udah penuh. Mbak, ini perasaan Mak kayaknya nggak enak banget. Mak kepikiran melulu nih sama si Gondrong, Mbak. Gak usah dipikirin. Bapak yakin si Gondrong di sana baik-baik aja, Mak. Ya mudah-mudahan firasat Mak ini nggak terjadi apa-apa ya, Pak ya, sama si Amin, Gondrong. amin. Semoga baik-baik aja si Gondrong di sana. Ya, Mbak ya. Mudah-mudahan ini cuma firasat jelek aja lah, Mbak ya. Buang jauh-jauh firasat jelek Mama. Iya, Mbak ya. Doain aja lah. Ya. Selamat pulang si Gondrong. Amin. Selalu Mak doain anak Mak. Amin, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk. Pemuda ini siapa namanya? Aye Gondrong be. Oh, Gondrong. Yang selama ini anak gua kesemsem ya. Ngomong-ngomong Dewi kemana nih be? Ada di dalam. Oh, ada di dalam. Iya. Bentar Babe panggil ya. Nong. Nong Dewi. Iya, Be. Nih siapa nih yang datang? Coba dah. Nong lihat sini. Iya, Be. Ntar Dewi keluar. Dewi lagi beres-beres dulu, Be. Tuh siapa yang datang? Bang Gondrong. Bang Gondrong kapan sampainya? Baru aja sampai Dew. Bang Gondrong. Ya, Dew. Ya udah Nong, Babe tinggal dalam dulu ya. Ya udah, Be. Gondrong, yang Jonaya. Iya be. Bang Gondrong. Dewi kangen tahu sama Bang Gondrong. Selama ini Dewi nunggu-nunggu kabar Bang Gondrong. Tapi Bang Gondrong nggak ngabarin Dewi. Dewi takut Bang Gondrong gak bakal ketemu Dewi lagi. Abang juga kangen Dew sama Dewi. Buktinya abang kan datang ke rumah Dewi untuk nemuin orang tua Dewi. Kedatangan abang ke sini buat ngajak Dewi untuk ketemu orang tua abang. Oh ya udah, kalau Bang Gondrong mau ngajak Dewi buat ketemu kedua orang tua abang, Dewi minta izin dulu ya ke Babe Dewi. Iya Dew. B, B. Iya Nong. B, ayah mau minta izin mau ngajak Dewi untuk ketemu orang tua ayah. Ya udah, Babe izinin. Yang penting madu pada bisa jaga diri masing-masing. Babe nitip Dewi, ya. Iya Be. Ya udah, pergi dah sama si Gondrong. Ya udah Be, ayah mau pamit. Iya dah. Hati-hati Gondrong. Iya Be. Nong hati-hati ya. Iya Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Pak, kita pulang, Mak. Cuaca udah sore ini, Mak. Ya udah yuk, Mbak. Kita pulang dah. Hahaha, kebenaran lu ketemu di mari orang tua si Gondrong. Ada apa, Bang? Dengan anak saya? Di mana si Gondrong lu tunjukin kan lu? Saya nggak tahu, Bang. Terus siapa, Be? Kenapa anak kita dicariin, Be? Kenapa anak kita punya dosa apa, Be? Apa dicariin sama orang begitu? Bapak juga nggak tahu, Mak. Si Orang ini siapa, Mak? Gondrong banyak ikut campur urusan gua. Bapak, Gimana ini, Mbak? Lu harus tanggung jawab kedua orang tuanya. Gua matiin di mari lu. Maaf, Bang. Bang, Bang. Gondrong nggak ada di sini, Bang. Tunjukin nggak di mana si Gondrong? Nggak tahu, Bang. Kita Saya nggak tahu apa-apa, nggak tahu. Bang. Kita Anak saya salah apa emang, Bang? Nggak mungkin lu berdua nggak tahu. Di mana si Gondrong? Saya tidak tahu, Bang. Haha, lu harus bertanggung jawab perbuatan anak lu si Gondrong. Gua bunuh. Ah! Sekarang gua udah puas, sudah orang tua si Gondrong mati di tangan gua. Dew, bapak emak pasti senang kepulangan Bang Gondrong, Dew. Iya Bang Gondrong, Dewi juga berharap semoga emak sama baba senang atas kembalinya Bang Gondrong ke sini. Pasti emak, bapak senang. Apalagi Abang Gondrong ngajak Dewi untuk ketemu orang tua abang. Iya Bang Gondrong, mudah-mudahan emak sama baba seneng Dewi sama Bang Gondrong nemuin emak sama baba. Dew, ayo kita buru-buru pulang. Pasti emak dan bapak senang kedatangan kita. Ayo Bang. Astagfirullahaladzim, emak kenapa no? Emak, bapak kenapa itu Bang? Mak, bapak. Emak, bapak. Emak, Bapak, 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 bangun bapak, bapak. Emak kenapa, Emak? Bang Gondrong, Emak kenapa, Bang? Emak, Emak, bangun, Emak. Bapak, bangun bapak. Siapa yang melakukannya bapak? Bangun, bapak. Emak kenapa, Emak? Emak kenapa, Emak? Emak, Emak bangun, Emak. Mak, bapak, kematian emak dan bapak akan ayah bales. Dimanapun dia berada, ayah akan cari emak. Dev, Iya, Bang. abang minta tolong. Tolonglah rawat makam kedua orang tua abang. Abang mau berangkat, mau ngebales dendam kematian orang tua abang. Iya, Bang. Kalau emang ini pesen abang, makam emak sama makam baba akan Dewi rawat seperti Dewi rawat orang tua Dewi, Bang. Dew, doain abang nanti perjalanan nanti supaya berjalan dengan lancar dan baik. Nggak ada halangan apa. Iya, Bang. Dewi doain supaya abang untuk balas dendam kematian emak sama babe berhasil tanpa ada kendala apapun, dan akan Dewi tunggu sampai Bang Gondrong kembali lagi nemuin Dewi. Iya, Dew. Ayo kita pulang, Dew. Iya,